OMG, mismu kanaliga praegu toimub , reaalselt nagu see on häbastav , mul on viimastel videotel olnud , praegu viimased videod on kõik üle 80 vaatamise , see on meeletult palju selle väikse ajaga , mis ma olen siin saanud juba . rahvas , siin Team Forest 2 ja täna oleme me tagasi ja lõpuks ometi päevavalgus tagasi . lõpuks ometi mulle meeldib niimoodi rohkem videoid teha , ma tõesti võin arvata , et see pool nägu on natuke tumedam kui niimoodi olen , on ju , no muidugi ju , seda on näha ju . aga mis on juhtunud , on see , et kuna te nägite sellest noh Q&A-st on ju , et mul ei olnud 50 subi ikkagi , aga ma räägin nüüd ühe põhjuse , miks ei ole . ma ei saa aru , milles asi on , mul nagu siis , kui ma tegin seda videot , siis tol hetkel mul oli 50 suubi . aga kui ma selle alla laadsin õhtul , hilja õhtul , siis ma ei viitsinud ennem sellega tegeleda lihtsalt . ma lihtsalt editisin on ju selle ära kõik , aga ma ei viitsinud alla laadida , siis ma laadsin pärast hiljem alla . ja siis , kui mu sõber oli külas , siis me vaatasime , kui palju mul suube on , siis ma olin nagu üllatunud . 46 suubi , lampi . 4 suubi alla ja sellest sai mu sõbraga mingi väike meemikene nagu põhimõtteliselt , et ta hakkas selle peale naerma ja nii edasi . ja mul oli endal sealt tol hetkel tuju ära , nagu te teate , minul on nagu vägagi nagu mul on minu jaoks on nagu iga väiksem suub , mis läheb allapoole , on minu jaoks väga raskesti kannatav , sest minu jaoks on see ma kannatan väga valusasti seda nagu kui mul läheb mingi suu alla , noh . aga jah . see on , see praegu on , võtan selle salli praegu kohe ette , noh , juba mul on . igatahes , aga jah . nagu ma räägin , nagu te nägite nüüd , et 49 suubi , 49 praegu . ja ühte suubi veel vaja , et saaks 50 , pool sajast saab varsti täis  et muidugi mu unistus on muidugi saada veel 100 ka muidugi , aga see on muidugi kusagil minevikus tulemas . aga mis on veel üllatuseks , mis mulle megalt meeldib , on see , et mul on äkitselt palju vaatamisi tulnud videotele . kunagi , noh , mäletad seda , kui ma hakkasin tegema selle , noh , hakkasin introt kasutama ja muusikat , siis mul ei olnud palju vaatamisi , mul on isegi mõne , ma praegu on oma kanalil , ma kohe ütlen , mine kukele , kohe ütlesin kogemata video peale , igatahes 39 suubi on uudise teisest kanalist , annan õppust nõrgemale Youtuberile , 51 suubi , see on 2 kuud tagasi , ma olen üllatunud , see on see viimane video sellest , kui ma rääkisin oma mingi suubidest või midagi , no peale selle Q&A onju , aga 33 vaatamist , see on tõsiselt vähe , mu Youtube imise raskused 46 vaatamist ja pärast seda läks mul aina paremaks . Open Backi video , ma imestan , tavaliselt ma tegin neid 2017 omasid , nendel oli mega vähe vaatamisi , te võite isegi praegu minna vaatama , aga no ühel videol vist oli natuke rohkem nagu neid vaatamisi , aga 71 vaatamist esimesel Open Backi videol pärast pikka aega , 70 noh ma ütlesin juba 1 kuu tagasi ja siis laupäevane ja pühapäevane backi avamine 97 vaatamist , varsti saab sellel juba 100 täis , no see on küll kuud aega tagasi , aga see on siiski palju võrreldes sellega , mis juhtus selle Free Fire'iga . Free Fire on jah praegu mu kanali kõige vaadatum video üldse , aga nüüd mulle nagu tundub , et minule isiklikult hakkas meeldima see vabandust rahvas , mul juhtus üks asi , mul sai kogemata maht otsa ja nüüd ma natuke tühjendasin oma mahtu nagu noh , et mul oleks rohkem mahtu , et videot teha , aga igatahes ma tahtsin sellest rääkida , tähendab , et minu praegusteks lemmikuteks videoteks , mis hakkasid saama mu kanalil , oli Väike ehmatus ja Jüri Paveri video . Need ei ole kaua aega üldse tõsis ka tagasi , need mõlemad on 2 nädalat tagasi , aga Väike ehmatus , ma mõtlesin , et see võib just tuua mingi kiiresti 100 vaatamist , seal on küll praegu 90 vaatamist on ju ,
aga minu arust oli see niigi naljakas onju. Pärast pikka aega mingisugune äge nali ka, mis on nagu päriselt naljakas. Jüri Paberi video, ma ei tea mis see ka on, miks selle 102 vaatamist on, aga ma ei tea miks see mulle meeldib. See on mulle endal küll imelik vaadata seda videot, aga kuna ta millegi pärast nii palju vaatamist on sellel tunnud, siis ma ei saa aru. No kui te vaatasite Let's Go Help PewDiePie, no see on natuke vale video onju. Et tegelikult, no jah, no, ma ei tea miks ma selle tegin austada, austada ma ei tea. Aga ma lihtsalt tahtsin nagu, et läheksite suurema muidugi PewDiePie'd onju. Ja muidugi see ka, et nüüd see Q&A on 86 vaatamist juba ja see on nädal aega tagasi ja see on päris palju. Nagu ma, noh, ma nüüd vabandan teie eest ka, nüüd kui mul on palju rohkem nagu, mida, noh, rohkem aega nüüd. Et mul lihtsalt oli üks jama vahel, ma ei tea mis mul jamaks oli, aga lihtsalt, ma ei tea mis mul sisse läks, mul oli liiga palju laiskus sees, ma ei viitsinud teha videoid, olge pahaselt. Ma lihtsalt ei viitsinud teha videoid, mul ei olnud väga aega ka tegelikult austada. Enamasti oli sõber külas, no muidugi ta oleksite võinud mulle praegu kirjutaksite muidugi, et saaks võinud teha koos oma sõbraga video, no jah. Aga muidugi tema kanali on Trustest, minge suubigi ta kanali link on descriptionist, minge tšekake ta kanali üle, pange suubi tema kanali muidugi. Aga jah, nagu ma ütlesin, et noh, ta oli mul külas, me olime arvutis, me tegime erinevaid asju, käisime õues, noh, reaalselt mul läks juba see videote teema nagu täitsa kaldus kõrvale. Vahepeal käisin haiglas ka ja see haigla teema oli see põhine, miks ta nagu ei lasnud mul teha neid videoid. Ma vahepeal kogu aeg vaatsin oma kanalid, aga pärast seda mul seda unustati kõik ära. Aga igatahes, on ka pildid mul sest üks videosest ruumis, kus ma olin. Reaalselt ma olen täitsa õune välja, seal ma nüüd kohe näitan teile, vaadake neid seda pilti ja video ka, nüüd. Et selline ma seal olingi, et jah, see ongi siis video lõpp. Ma olen väga üllatnud teie pärast, aitäh teile kõigile, kes te seda kanalit olete suumi. Teeme vähem 50 ära, siis on väga tore alle onju. See, et ikkagi 50 suubi on algaja kohta väga ilus arv. Noh, jah. Ja tegelikult aasta 2019 on nüüd meeletult äge aastanud, kuna mul on neid suube mega palju tulnud lampi. Noh. 19, siis mul oli 38 suubi ja nüüd on 49 ja see on 11 suubi ja lampi tund selle ajaga juurde. See on küll 2 kuud tagasi, vist 2-3 kuud tagasi, jah 3 kuud tagasi ja no see on küll palju, aga siiski mul on väga hea meel kõigele. Aga jah, minge suubige mu sõbraga neid sõbra kanalid description sõna, ma link saate minna ja like sellele videole muidugi, vaadake neid videoid meeletud palju. Ta oleks ikkagi lahega näha neid suuri numbreid jälle pärast pitka aega. Ja ka muidugi suubige seda kanalit. Jah, seda kanalit. Ja soovin teile head õnne. Jaksu tervist. Ja nägemist.